Muy buenos días a todos y a todas. Nada, llegarme a daros un saludo bien tempranito, descargando energías aquí en el mar, en el agua, como siempre os digo. Aprovechar si estáis cerca del agua para daros un bañito de descarga, un poquito de relajación, de meditación antes de empezar la jornada. Y pues quería compartir este ratito con vosotros, con vosotras, dándoos los buenos días desde la playita, aquí junto al mar Mediterráneo.